Pagi, adik-adik. Pagi. Damai di hati. Ya, kali Inci mo baca ulang, Inci kase inga. Matius 21 ayat 18 sampe 22. Karena Inci mo kase inga. So 3 bulan itu ini, so berubah atau belum? Nah, sekarang Inci ulang itu. Yesus, ulang. Matius 21. Matius 21 ayat 18. Iya, eh? Iya. Yuk, sama-sama baca, eh. Dengan suara kedengaran, Inci mohon berdiri menghormati firman Tuhan. Iya, berdiri jo. Iya. Iya. Berdiri, Blessing. 18, 18 deh, 18. 21 ayat 18, ayat 18. Ini nih. Sudah, silakan berdiri. Satu, tiga. Yesus mengutuk pohon ara. Pada pagi-pagi hari dalam perjalanannya kembali ke kota, Yesus merasa lapar. Dekat jalan itu Ia melihat pohon ara, lalu pergi ke situ, tetapi Ia tidak mendapat apa-apa pada pohon itu selain daun-daun saja. Katanya kepada pohon itu, "Engkau tidak akan berbuah lagi selama-lamanya." Dan ketika juga keringlah pohon ara itu. Ayat 20. Melihat kejadian itu, tercenganglah murid-murid-Nya, lalu berkata, "Bagaimana mungkin pohon ara itu sekonyong-konyong menjadi kering?" Yesus menjawab mereka, "Aku berkata kepadamu, sesungguhnya jika kamu percaya dan tidak bimbang, kamu bukan saja akan dapat berbuat apa yang Kuperbuat dengan pohon ara itu, tetapi juga jikalau kamu berkata kepada gunung itu, 'Beranjaklah dan tercampaklah ke dalam laut,' hal itu akan terjadi. Dan apa saja yang minta dalam doa dengan penuh kepercayaan, kamu akan menerimanya." Silakan duduk, torang menyanyi bersama, "Firman Tuhan Kudengar." Firman Tuhan kudengar, kutanam di hatiku. Ku ingin bertumbuh subur, berbuah lebat. Yesus, tolong padaku. Iya, Inci mulai dari Teresa sebelum Inci lanjut untuk bercerita firman Tuhan. Inci ada pertanyaan untuk semua. Teresa, so 3 bulan, karena ini Inci so bawa, so 3 bulan berlalu. Nah, Inci mo tanya, mana yang Teresa ada beking yang kepada Tuhan yang baik atau yang menyenangkan hati Tuhan atau tidak? Mulai dari kebiasaan yang baik. Teresa ada beking apa, Tuhan? Berdoa. Tunggu, satu-satu Inci mo tanya. Teresa malu-malu skarang. Stop. Inci cuma, kalau samua ini sampe malam Inci mo tanya. Jadi Inci cuma potong depe waktu cuma satu orang 1 menit. Untuk Teresa, skarang hal-hal bisa yang Teresa buat untuk Tuhan. Malawang pa mama. Jaga baterek pa kaka. Ah, sekarang Teresa kata so buat dua yang terbaik untuk Tuhan, tapi yang nyanda Teresa buat, yang bisa, yang dua to cuma dia buat untuk Tuhan to, yang bisa-bisa nyanda, yang bisa-bisa banyak sekali Teresa bilang. Ah, to? Yang banyak berarti banyak. So 3 bulan Inci da coba ada telusuri berarti, aduh, bukan main. Kebanyakan torang nyanda menyenangkan hati Tuhan. Lebe banya torang pe perbuatan yang apa? Buruk. Iya. Yang apa? Kebiasaan buruk, nyanda menyenangkan hati Tuhan. Nah, adik-adik, waktu Tuhan Yesus kembali ke kota, dalam perjalanannya ke kota, Yesus dia merasa lapar. Ah, Inci bilang, Tuhan Yesus bajalang, Tuhan Yesus, aduh, sama deng torang to pagi-pagi to, aduh, mama lapar, pagi-pagi to, ma, kita ada ma so lapar nasi, ah, sama deng Tuhan Yesus, pagi-pagi so lapar, Tuhan Yesus mo cari, aduh, biar jo, kita mo cari, kalo mo pigi situ rabu-rabu, ah, Itu murit iko dari blakang. Tuhan Yesus lia. Aduh, ada pohon di situ. Tuhan Yesus badekat di pohon itu. Tuhan Yesus lia, lia, de pe murit cuma lia pa Tuhan Yesus. Tapi Tuhan Yesus amati tu pohon, taputar-putar, taputar-putar. Iya, tu pohon itu nyanda da buah ternyata. Pohon apa itu torang baca tadi? Ara. Tuhan Yesus, aduh kasiang so lapar kong Tuhan Yesus bilang, aduh, ini buah, ini pohon ini nyanda da buah. Ah, dia ko bilang pa pohon itu. Coba torang baca di ayat 19. Satu, dua, tiga. Dekat jalan ia melihat pohon ara, lalu pergi ke situ, tetapi ia tidak mendapat apa-apa pada pohon itu selain daun-daun saja. Katanya kepada pohon itu, kasih kuat, Engkau tidak akan berbuah lagi selama-lamanya. Ya, tunggu, jangan dulu, jangan dulu, jangan dulu. Ya, Tuhan Yesus bilang, "Engkau tidak akan berbuah untuk selama-lamanya." Nah, depe terus. Terus, terus, terus ayat. Dan seketika itu keringlah pohon ara. Ah, jadi bayangkan Tuhan Yesus yang bilang apa? Nya bilang, "Terkutuklah engkau." Apa yang nyanda Tuhan Yesus bilang? "Keringlah engkau untuk selama-lamanya. Iya, nyanda akan mo berbuah." Nah, jadi tau, so konyong-konyong, aduh, itu pohon jadi apa? Kering. Coba Ici bilang, "Hai bunga, besok ngana mati." Nah, "Hai bunga, besok ngana nyanda berbunga." Nah, pasti Ici ini patu apa so? Nah, paling ngoni cek, nyanda berbunga Ici, berbuah di, ah. Tapi torang belajar di sini, ternyata Tuhan Yesus berkuasa atas apa yang ada di dunia ini. Toh? Kalau Ici baca tentang minggu lalu, Tuhan Yesus berkuasa atas alam. Ini kuman Tuhan Yesus berkuasa. Ah, Tuhan Yesus bilang, "Keringlah, engkau tidak akan berbuah selama-lamanya." Dan sekonyong-konyong itu pohon buah ara itu, bukan buah, pohon ara itu kering, bukan main kang. Ici badekat di goyawas, ko Ici bilang, "Eh, goyawas kering jo ngana, bobo, bobo." Ya mungkin ta. Tapi Tuhan Yesus, adik-adik depe murid bilang, "Aduh, bukan main dang, eh. Skali pohong mar taat pa Tuhan. Lia, Tuhan dia bilang keringlah, cuma bilang kering, cuma bilang engkau tidak akan berbuah." Itu pohon langsung apa? Palang-palang dia langsung apa? Kering. Ya. Makna dari aplikasi torang pe cerita pagi hari ini sama deng Inci da tanya pa kamu pagi hari ini, toh? Tuhan juga akan batanya, "Selamat pagi, Jose." Eh, aduh, Tuhan Yesus datang ya kita. Aduh, tadi, iya, Jose, Tuhan cuma mo tanya, apa yang Jose buat di dunia ini, terutama di rumah, di keluarga. Ah, bukan ini bae Tuhan yang, bukan Tuhan yang tanya, toh Inci yang tanya. Kalau Tuhan tanya, kalau Inci bilang, "Aduh, Tuhan, kita ada bikin ini, ah, kita bikin ini." Tuhan, kita dengar-dengaran, eh, Jose. Ada kitab kehidupan, Tuhan buka lagi. Cium! Kitab perasaan pun terbuka. Tuhan, kita ada rajin pesta gembira, rajin nyanda pukul temannya. Tuhan masih dia. Cium! Ya, mulai Jose da bagi pasir. Ngana se, masih punya, ngana se. Nah, Jose ini dang, aduh, aduh, iyo kan Tuhan. Nah, jangan-jangan sampe Tuhan bilang batanya pa torang, kong apa torang pe buah di dunia ini? Bukan buah mangga, eh? Bukan buah rambutan. Iya, apa yang torang hasilkan di dunia ini? Buah-buah roh yang torang hasilkan di dunia ini. Tadi anak-anak so jawab, "Oh, Inci, kita rajin masuk gereja, kita Inci menyapa orang tua." Toh, tadi tuh ada yang jawab, toh? Ya, berarti itu buah-buah, toh? Buah-buah bahwa torang menghasilkan sesuatu untuk menyenangkan hati Tuhan. Tapi lebih banyak apa? Buah yang jahat atau yang baik? Jahat. Jahat. Kadangkala torang yang jawab tadi samua, hampir samua, lebih banyak pohon yang apa? Buah yang apa? Yang tidak baik. Dari tadi bilang, "Pamalas sekolah minggu, Inci, nya ja baca Alkitab, nya ja berdoa." Coba Inci mo cek, Inci pe cerita dari minggu lalu tentang hal berdoa. Kira-kira so ada yang berubah ini? Coba, sapa yang pagi-pagi dia bangun so langsung mengucap syukur pa Tuhan? Coba. Kita. Oh, ada berubah berarti. Ada itu lain nah. Coba lia torang ada 30 orang yang berdoa cuma tiga. Ha, toh? Iyo, sapa nyanda ja manyao pa mama? Angkat tangan. Aduh, betul jo ini. Aduh, oh, langkali pake kadang-kadang. Ya. Berarti torang masih bikin buah yang apa? Yang tidak baik, toh? Yang tidak menyenangkan hati Tuhan. Iya, Sapa yang masih nyanda ja baca Alkitab? Eh, ceritanya nyanda baca. Ah, berarti semuanya ja baca. Oh, ada. Iya. Ada? Nah, berarti ada buah yang baik yang anak-anak lakukan untuk menyenangkan hati Tuhan. Toh? Jangan Tuhan tanya Cesar, "Cesar, apa yang Cesar buat di dunia ini? Buah apa yang Cesar hasilkan?" Nah, jangan-jangan Tuhan tanya, "Tuhan, tidak bikin apa-apa, Tuhan." Nah, ingat bae-bae. Toh, sama dengan pohon ara, Tuhan da tanya, toh? Tu buah apa, pohon ara. Eh, di mana itu? Bukan tanya, lia-lia. Mana depe buah? Taron, ron, ron, ron. Ah, tapi itu pohon ara tidak menghasilkan buah. Makanya Tuhan Yesus apa? Bilang, "Keringlah engkau karena engkau tidak menghasilkan buah." Sekonyong-konyong itu pohon ara jadi kering. Jadi jangan sampe torang mo jadi kering, toh? Kong nyanda berbuat apa-apa kan? Buat mana Nasir? Ah, Tuhan tuntut dari pa torang. Ah, misalnya torang so skola 6 tahun torang maso apa? SD toh, tantu kelas di tiga masih 3 tahun. Ada yang kelas 2? Ah, ini ada toh? Kalau yang kelas 2, so 2 tahun dia di skola. Kalau yang kelas 3, kelas 3 dia so 3 tahun. Apalagi yang so kelas 5 atau kelas 6, so 6 tahun di skola. Kong apa dan buah apa? Buah-buah apa yang torang hasilkan di skola? Ya, torang apa? Belajar, torang apa? Torang pe pengetahuan itulah buah. Nyanda guna kong torang da skola kong nyanda apa? Berbuat untuk apa? Torang pe kebaikan, untuk torang pe apa? Pe ilmu, torang pe pengetahuan, toh? Nyanda guna da torang da skola cuma asal-asal skola, toh? Ya. Nyanda guna da torang naik kelas, naik kelas, naik kelas, toh? Jadi mari torang berbuah. Bukan berbuah mangga, buah apel, Cesar, bukan. Toh, tapi buah-buah Roh. Ah, torang belajar sekarang buah-buah Roh. Apa-apa kata Cesar? Kasih. Ya, torang mulai dari kasih. Kira-kira pagi hari ini torang sudah jauh-jauh, tamang sedekat jo, tamang dekat. Atau sudah jauh-jauh di keluarga jo. Ada baku sayang? Ada. Eh, betul-betul tadi dia bilang pukul ade, pukul kaka. Tadi pagi ada. Ah. Kira-kira kalau kukis panggal, kong kukis satu, kong baku barbage, nyanda ada yang mangiri? Nggak. Eh, nyanda ada. Ah, kira-kira, Inci, so, kalau kukis bagitu, nyanda, itu lumrah. Tapi coba kalau HP satu, mama kasih pinjam. Mo bakalae? Kurang. Cantik-cantik aja tu contoh. Jadi torang apa? Apa? Torang bakalae, baku rampas tu apa? HP. Berarti torang belum ada apa kasih. Kalau torang ada kasih tu bersih, biar jo Joseph pake tu HP. Aser, Joseph bilang, "Aser, sabantar jo ngana pinjam." "Iyo, Kak. Kita kok sayang pa Kaka." Ah, bagitu, Aser? Nah, gitu. Aser bilang, "Iya, Inci, iya." Kita bagitu, Inci. Jose dulu bermain HP, baru Anjili. Baru Anjili bermain HP, baru As. Mau dia, dia berhenti lagi. Nih, kita HP kan itu. Ah, belum ada apa torang. Iya, no. Kasih toh, torang lebih suka torang pe ego toh. Ih, tapi itu. Ah, sekarang kasih sukacita. Ah, Inci mau tanya, ada sukacita? Ada. Betul, betul? Ada. Kalau mama pukul, ada sukacita? Tidak. Eh, berarti torang kote musti bersyukur dalam segala hal. Torang musti bersyukur. Aduh, jangan kong mama da pukul. Ngana kwa sih? Udah biasa ngana. Aduh, kasih mama. Terima kasih. Terima kasih mama. Wah, bukan begitu. Iya. Torang berdoa malam, Tuhan, terima kasih. Kita sudah papukul. Mari kita bersyukur, Tuhan. Tapi mama kasih, kita boleh roba kita pe kelakuan bisa jadi bagus. Tapi mama, tope mama kok sebenarnya bukan marah pa torang, bukan nyanda sayang pa torang. Kong mama pukul, bukan nyanda sayang, bukan nyanda apa pa torang. Tetapi lantaran mama pe sayang supaya torang nyanda berbuat yang salah lagi, nyanda berbuat yang apa. Makanya mama veto, bukan lantaran mama marah pa torang, mama nyanda sayang, ngana kok nyanda, supaya torang berbuat yang terbaik, toh? Iya, kasih sukacita, kasih sukacita, damai sejahtera. Ah, Inci le mo tanya damai, Inci le masih belum berdamai, toh? Toh? Kadangkala torang apa? Torang berdamai dengan orang lain, tapi torang kadangkala nyanda berdamai dengan diri sendiri. Toh? Torang suka mo pi ibadah, mar torang lagi, "Eh, pamalas deh lala." Ya, berarti torang nyanda berdamai deng tu pe diri sendiri. Aduh, bukti kok pi pa dorang kok. Nah, torang pikir-pikir lagi, toh. Ya, pikirnya ada sama yang Teresa bilang, toh, Teresa? Iya. Toh? Iya. Jadi sukacita. Torang sukacita. Di mana torang berdamai dengan torang pe diri sandiri. Nanti kalo torang berdamai dengan sendiri, pasti torang berdamai dengan Tuhan. Dengan Tuhan. Satu lagi. Nah, dengan orang lain. Secara vertikal dan horizontal. Jadi sesama dengan Tuhan. Kasih, sukacita, damai sejahtera, kesabaran. Nah, ini yang jaga sabar. Kau, Po. Opo bermain bola, dapa ganti pase. Pas bilang, "Ngana, Opo, ngana," mulai kasi bilang, "Bupak, bupak," wah. Lantaran apa? Nyanda ada apa? Kesabaran. Kita masuk ke mana? Kita ke kawan. Nah, pek, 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 torang to, nyanda ada sabar. Aduh, mau, cepat, Tuhan, cepat, Tuhan, kita berdoa. Torang nyanda sabar. Padahal kunci bilang, kalau berdoa, sabar menunggu jawaban Tuhan. Karena ada waktu yang terbaik, Tuhan mau apa? Kasih. Begitu juga bukan cuma torang pe apa yang musti sabar, torang pe sifat hari-hari, torang pe apa, torang pe pikiran musti sabar. Toh? Tunggu kehendak Tuhan, bukan torang punya mo ator. Iya, kasih, sukacita, damai sejahtera, kesabaran, kemurahan. Nah, kemurahan. Toh, biasanya kasiang Aser so tidor di papang, tunggu-tunggu kasiang. Depe kaka mo kase ini, karena depe kaka kasiang murah, duh kasiang, tapi ade ada tunggu pa kita bermain HP. Ser, dapa HP. Aser bermain HP. Aser kase jatung tu HP. Terus bilang, "Ih, Aser, ah." Berarti dia nyanda, dia cuma murah, tapi nyanda apa? Ada apa? Sabar. Ya. Kemurahan. Aduh, misalnya dia lia, aduh, kasiang. Sebenarnya Cipe cerita pa minggu lalu. Aduh, kasiang tu anak. Aduh, kasiang dia. Dia nyanda papa, nyanda mama, kang. Kasiang dia nyanda makan. Kan cuma habis di mulu, kasiang, kasiang, toh? Tapi Tuhan Yesus, dia pigi badekat cuma bilang, "Aduh, kasiang tu anak." Bukan cuma bilang, Tuhan Yesus badekat, kase bangkit pa tu anak. Jadi, melalui mulu, torang lei pe apa? Tindakan, jang cuma di mulu. Ya, kemurahan, kesabaran, kemurahan, kebaikan. Nah, Ci tau kong anak-anak kolom 26, bae samua. Toh? Iya toh? Ulang kali kata Eten bilang, kadang-kadang, Ci, kadang-kadang no, kalau kita datang burung bae, kita bae. Kalau datang burung jahat, toh? Torang pe, Ci, mana jangan kadang-kadang. Usahakan, ya, Ci cuma mo bilang lagi, karena manusia itu apa? Terbatas, toh? Dorang selalu jaga andalkan, Ci, roh penurut tapi daging lemah. Itu depe andalan itu. Tapi torang berusaha untuk menjadi yang terbaik. Untuk sapa dulu? Tuhan. Untuk Tuhan. Kalau torang so jadi yang terbaik, Tuhan berkati pa torang jadi anak-anak yang bertumbuh dalam iman, pengharapan akan kasih Tuhan. Kebaikan, kemurahan, kebaikan, kesetiaan. Ya, setia. Setia. Bukan cuma datang di ibadah setia. Dia lei berdoa musti setia. Jangan berdoa kadang-kadang, toh? Nanti perlu pa Tuhan baru apa? Berdoa. Nanti mo minta ini baru berdoa, minta itu baru berdoa. Kadang-kadang itu tuh depe nama. Nanti kalau perlu pa Tuhan, Inci bilang, setia melakukan hal yang baik. Tekun melakukan, pasti ada berkat yang Tuhan kasih. Kalau torang setia, toh? Torang setia, aduh, setia, kita setia sekali ini. Kita ini, aduh, kasiang. Kita pokoknya nyanda mo terpengaruh deng tamang-tamang, ya. Torang setia kepada Tuhan. Kalau butul-butul mo cari pa Tuhan, tak usah jo, Eten, torang banyak kabar lain, Inci belum ada. Ah, setia kok, kita kok mo beribadah. Ah, nyanda mo terpengaruh dengan apapun godaan yang Inci bilang dang minggu lalu, to apapun yang ada mo ganggu pa torang, kalau torang pe hati, torang pe pikiran so fokus pa Tuhan, tetaplah fokus pada Tuhan. Kasih, sukacita, damai sejahtera, kesabaran, kemurahan, kebaikan, kesetiaan, kelemahlembutan. Ah, kelemahlembutan, bukan begini. Ya, kalau mau panggil, "Dea, mari sini." "Sedikit lagi, Pak. Sedikit lagi." Ah, tuh kadang-kadang malah ada kemana lain. "Ade, iya, Mama." Eh, Tuhan, oh, saling mak mo tunggu. Torang tuh, iya, torang penuh kelemahlembutan. Kalau mau nyapa mama, ya, betul-betul. Iya, kok. Siapa? Iya, kok, iya, kok, Mama. Kira kamu pikir nyanda. Ah, torang lebih kuat dari mama. Mama baru satu kata, torang so berapa? 15 kata. Itu mau yang jawab. So 15 kata. "Mama, ini kak, kita, ade mama bilang, ade sekolah kan." Torang bakomi. Karena apa? Torang pe mulu nyanda mo dapa apa? Mo dapa rem, toh? Baru apa lagi? kasih, sukacita, damai sejahtera, kemurahan, kebaikan, kesetiaan, kelemahlembutan, dan penguasaan diri. Ya, ini penguasaan diri perlu untuk torang. Toh? Toh? Eten? Ya, penguasaan, torang menguasai torang pe diri, toh? Iya, samua su tergantung, samua di situ. Nimbole cuma satu buah yang torang lakukan, bahkan samua itu buah itu, buah roh-roh itu harus torang lakukan. Torang pengendalian diri, coba, misalnya, ya. Ya. Aser ada batamang dengan sapa? Dengan Cesar. Iya. So ini, kage sudah. Aser, iyo, tabanting. Kong Cesar, "Oh, Aser, ngana leka bajalang bae-bae." Kong Aser nyanda lantaran dia semua, "Kiapa so ngana? Kiapa so ngana, Cesar? Ngana?" Ah, atau bagini pe penguasaan diri, Inci kase contoh bagini. Opo bakalae deng Eten. Nah, toh? Aduh, aduh, bakalae, aduh, kasiang. Aser tukang pele. Aduh, kasiang, jang bakalae, bakalae. Kong sadiki Aser dapa pukulan, buf, kong, oh, Aser ni. Huh, ngana Eten, kita mana, tabu bale. Sapa? Aser jatuh pa Eten. Huh, maju, Opo, tong dua baku balendong pa dia. Berarti dia nyanda ada apa? Penguasaan diri. Dia su taiko deng apa? Depe emosi. Jadi dia su pukul lagi pa Eten. Toh, dia su dapa, tadinya depe maksud mo apa? Mo pele dong bakalae. Lantaran Eten so baku, buf, aduh, ngono, ngono, Eten mo pukul pa kita, tapukul pa ngana. Torang kadangkala torang pe penguasaan diri nyanda ada, toh? Aduh, kasiang. Su suka skali ini mo ambe tu rambutan sana. Aduh, kasiang. Mo ambe, nah. Toh, sapa? Orang tua. Ah, torang nyanda penguasaan diri, toh? Aduh, torang minta tu ini pa Ci Uto, torang minta tu kasiang tu rambutan daripada tu mo lempar. Pancuri tebu. Pancuri tebu lagi, ya. Torang nyanda ada apa? Penguasaan diri, ya. Pancuri orang bagaimana itu? Pancuri gora dong. Gora lia. Sedangkan gora dorang pancuri. Minta. Nyanda mungkin orang kong torang mo minta kong nyanda mo kase. Nyanda mungkin, toh? Jadi, samua ketika Tuhan Yesus tanya, "Injili, selamat sore, apa yang Injili buat?" Tuhan Yesus tanya, toh? "Oh, ini Inci tar buat ini, ini." Ah, Tuhan Yesus buka kitab kehidupan. "Oh iyo, Injili, Injili, ini dang ada buat, ya." Berbahagia torang kalau Tuhan Yesus tanya atau dapati torang berbuah di dunia ini. Amin. Amin. Ya, ada depe kunci. Nah, torang coba-coba lia di ayat 20 berapa tadi? Lukas, bukan di Lukas. Matius, tidak bukan. Matius 20 ayat Matius 21. Coba buka, iya, pa depe ayat kunci, Inci bilang. Inci suka skali ini ayat ini. Satu, ayat 22, satu, dua, tiga. Dan apa yang kamu minta dalam doa dengan penuh kepercayaan, kamu akan menerimanya. Iya. Apa saja yang torang minta dalam doa dengan penuh kepercayaan, Tuhan da janji apa? Kamu akan menerimanya. Asal dengan satu syarat, torang so berbuah atau belum? Coba, so berbuah torang? Ah, tu tadi Inci da tanya yang baik-baik, berarti torang so berbuah dalam dunia. Ketika Tuhan tanya, "Apa yang Yosef buat?" Torang boleh bilang, "Ini Tuhan, kita so ada menyenangkan hati Tuhan." Lebih banyak menyenangkan hati Tuhan daripada nyanda, toh? Iya. Jadi, ketika torang samua anak-anak kelompok 26 ditanya oleh Tuhan, "So ada buah?" Torang bilang, "Tuhan, so ada." Nah, so 3 bulan no Inci pe ceri pe, ini Inci da coba kalau so beking atau belum. Ternyata ada yang so berubah, ada yang belum berubah, ada yang masih tetap bagitu-bagitu jo kang. Ada yang so mulai biar kadang-kadang. Tapi itu merupakan suatu tindakan apa? Pembaharuan. Kalau torang dibaharui dengan kuasa Roh Kudus Tuhan, Cesar, ketika torang minta dalam doa, coba lia, torang akan menerimanya. Asal torang apa? Berbuah bagi Tuhan. Kalau torang buat apa baik, nya mungkin tu Tuhan nya mo kase. Kalau torang minta torang pe kebutuhan, Inci pe cerita minggu lalu, tetap Tuhan bilang, kalau torang minta dengan kepercayaan, percaya, eh, deng apa? Usaha. Inci so bilang itu usaha. Percaya, kong berusaha, pasti semuanya tidak akan mustahil bagi Tuhan. Apa yang torang minta, Tuhan akan berkati. Toh, asalkan torang nih, kalau anak-anak setia, Tuhan bilang, "Aduh, kasiang, tu anak kecil sana, setia skali dia pa kita. Biar juga kita mo se berkat pa depe mama atau papa." Ya toh? Lantaran torang apa? Belum apa? Belum karja samua toh? Tu berkat itu masih pa mama deng papa da kase. Torang yang terima berkat pagi hari ini cuma apa? Nafas hidup to, torang Tuhan da kase to. Pagi ini, berkat apa le Tuhan da kase? Boleh datang ibadah. Iya, boleh datang ibadah. Bukan nanti berkat doi satu karong atau mas atau oto atau, bukan cuma itu, itu berkat materi. Kalau berkat yang satu-satu Tuhan kase pa torang. Pagi hari ini torang boleh apa ini? Ibadah. Eh, apa ini? Coba torang hite apa, tutup tu apa? Tu hidung. Coba mulut. Terus. Ah, nya tahan to. Pasti apa? Torang mati kalau nya bernafas. Torang bersyukur pa Tuhan. Tuhan, terima kasih. Ta so terima nafas hidup. Ta boleh bergerak, bernafas, memuji nama Tuhan, memuliakan nama Tuhan. Semoga sepanjang hari ini, hari yang Tuhan beri libur to ini to, mari torang isi dengan hal-hal yang menyenangkan hati Tuhan. Karena itulah buah-buah yang torang buat menyenangkan hati Tuhan to. Ya, Tuhan Yesus memberkati firman-Nya, memberkati torang samua. Jangan sampe sama dengan pohon apa? Ara. Tuhan kase kering, to? Karena dia tidak mendapatkan buah apa-apa. Jadi marilah, selama torang Tuhan da kase kesempatan hidup di dunia, marilah torang berbuah untuk Tuhan. Ya, Tuhan Yesus memberkati kita semua.